Diyos marahay na hapon sa indugabos, mga tugang, matindog po kita para sa Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamiibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kad sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapong nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan ang kafiestahan kan pagdalaw ni Santa Maria sa iyang pinsan na si Santa Isabel o ang bisitasyon.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon, Father. Pinupunan taan sa tuyang pagtiripon nganyan, sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Espesyal na misa ini para sa pagtapos kan sa tuyang Flores de Mayo na minakulminar digdi sa inaapod niya tong Santa Cruzan. Pinapagirumdum kita kan selebrasyon na ini na ang sentro ka ini, iyo ang krus. Santa Cruz kan sa tuyang kagurangnan simbolo kan dakulang pagkamuot ninyo sa sato asin simbolo kan sa tuyang kaligtasan. Ang Santa Cruzan nagtutukdo sa to pasiring sa krus ni Kristo. Iyan ang maawot kan sa tuyang mahal na ina na si Virgen Maria na madara ang lambang saro sa satuya. Madara sa iyang aking si Jesus. Tamang-tama sa aldaw man na ini, ultimong aldaw kan Mayo, iyo po ang selebrasyon kan pagsungko ni Virgen Maria sa iyang pinsan na si Isabel. Na minapagirumdum sa tuya kan leksyon na kita, siring sa iyang maging bendisyon, maging kasangkapan kan bendisyon nin mahal na Diyos, lakaw-lakaw sa gari nag-agi sa saudan. Ayos so pagka-train kayo ni Chane. Ay na nga ni ako. Nakita maging bendisyon sa lambang saro. Asin kita padagos na magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga bendisyon na ini na sa tuyang inako. Ngunyan, midbidon na po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihaga din inintawad sa mahal na Diyos na kaning magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Isabay taman sa tuyang intensyon, sa laog kaining misa, ang mga intensyones, kaining mga nasa likod, kan sa tuyang mo niya na aktibidad, mga day na nagtururog, tanganing mag-andam, lalo na sa kuyang amiga. So, isabay-taan sa indang mga intensyon sa laog kan misang ini. Kaya sarabay na kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangatsi ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daig kasagkoran. Amen.
mag-umaw kita sa Diyos, sarabay po niya tong awiton, ang kamurawayan sa Diyos. Jesucristo kaiba kan Espiritu Santo sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan sagkod paman, na nagpasabong kay Virhen Maria, nabados kan sa imong aki, magsungko kay Isabel, warasan namimibi kami, nakaiba niya sa pagsunod sa pasabong kan Espiritu, danay kaming makapag-umaw sa imo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niyato ang enot na babasahon. Babasahon na ginuno sa libro ni Propeta Sophonias. Pag-awit asin pagkurahaw sa kaugmahan, banwaan ni Israel. Pag-ugma sa bilog mong puso, O Jerusalem. Inuntok nin kagurangnan ang pagdusa sa imo, hinali niya ang gabos mong kaiwal. An kagurangnan an hade nin Israel, kaibahan mo, mayo ka na nin dahilan tanganing matakot. Maabot ang panahon na sasabihon kan Jerusalem, dei ka matakot, o syudad nin Sion. Pakusugaan sa imong mga kamot, kaibahan mo ang kagurangnan na sa imong Diyos, siya ang paralaban na nagtatao sa imo nin kapangganahan. Mawiwilihan ka nin kagurangnan, asin tatawan ka niya nin bagong buhay sa iyang pagkamuot. Mag-aawit siya asin mag-ugma huli sa imo, siring kan mga nag-uugma sa aldaw nin piyesta. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Ang Diyos ang sakong kaligtasan, magsasarig ako sa iya asin dai matatakot. Hulitaan kagurangnan Diyos, iyo ang sakong kusog asin awit. Siya ang sakong naging kaligtasan. Sa kaugmahan, ang mga tawo maharok nin tubig sa mga bubon nin kaligtasan. Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Dangan maawit sinda sa aldaw na iyan, magpasalamat kamo sa kagurangnan, mag-apod kamo sa iyang ngaran, ibalangibog nindo sa mga nasyon an sa iyang mga gibo, ipahayag nindo an sa iyang kadakulaan.
Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa kagurangnan, huli kan dakulang bagay na sa iyang ginibo. Ini sa indong ibareta sa bilog na kinaban. Magkurahaw asin mag-awit kamo sa kaugmahan, mga nag-eerok sa Sion. Huli ta dakula ang banal na Diyos nin Israel, asin nag-eerok siya sa kaibahan kan sa iyang banwaan. Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangan. Pakalihis nilang kapirang aldaw, nag-andam si Maria, asin hidaling nagduman sa sarong banwaan sa kabubuldan nin Huda. Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaunggalang siya ki Isabel. Pagkadangog ni Isabel, kan pagtaunggalang ni Maria, huminiro an aki sa tulak niya. Napano nin Espiritu Santo si Isabel, asin nagtaram nin makusog, paladan ka sa gabos na babae, asin paladan ang aki na dinadara mo sa imong tulak. Sisaya ko na pagsungkoon kan ina nin sa kong kagurangnan. Ulit a pagkadangog ko kan sa imong pagtaunggalang huminiro sa kaugmahan ang aki sa sakuyang tulak. Paladan ka, talagtubod kang mauutob at ang sinabi sa imo nin kagurangnan. Nagsabi si Maria, an sa kong puso nag-uumaw sa kagurangnan, an sa kong kalag nag-uugma sa Diyos na sa kong paraligtas. Hulitan hinihiling niya an kapakumbabaanin sa iyang uripon. Puon ngunyan, aapodon akong paladan kan gabos na kapag-arakian. Hulitaan makakamhan, guminibo para sa ko nindakulang bagay, asin banal an sa iyang ngaran. An sa iyang pagkaherakyaon sa may pagkatakot sa iya sa gabos na henerasyon. Nagpahiling nin kusog nin sa iyang kamot, winarak niya an mapaabaw-abaw, sagpod an gabos nindang kaisipan. Pinababa niya sa trono ang mga mapangyari, asin ilinangkaw ang mga mapakumbaba. Binasog niya nin mga marhay na bagay ang mga nagugutom, asin isinubol niya sa kadaihan ang mga mayaman. Tinabangan niya ang Israel na sa iyang banwaan sa paggirumdom kan sa iyang pagkaherak. Siring sa itinaram niya sa satong mga ginikanan kay Abraham, asin sa gabos niyang kapag-arakian sagpod paman. Nag-erok si Maria sa kaibahan ni Isabel sa laog nin 3 bulan, dangan nagpuli na siya. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Yan, parakpakanta daw ining mga masabay ngunyan sa tuyang sagala. Kasi ito gabos na mga naging party po kayo ni, nagparagal, naggarastos, nagtaukan sa ilang oras, resources, lalong-lalo na ang Commission on Worship, ang PPC, asin ang Commission on Youth, kan sa tuya pong parokya, asin siyempre, ang mga miyembros kang DSJ, asin ining mga kaibahan niya to ngunyan sa satuyang selebrasyon. So bago pag-agi ko dumanday ko na nagkamirigbidan, sabi ko, what happened, Bella? No daw kong pagkatapos kaining sa tuyang Santa Cruzan o Sagala, urual daw, pag masirimba ka mo, masa kristal, arog kayanan sa indong ayos. Magayonon po, gayod ano. So, ganyan ang pinagseselebrar po niya to, ang Santa Cruzan. Permitang nadadangog kada Mayo, may Santa Cruzan kaya. Pero ano ba talaga ining inaapuntang Santa Cruzan? Ano ang pinagseselebrar niya to kada Santa Cruzan? Ang pinagseselebrar ta po, iyo ang pagkakua kan krus
kan sa tuyang kagurangnan kung saan siya nagadaan, idinusay niya an sa iyang buhay para sa lambang saro sa tuya. Kaya ang krus minasimbolokan, sabihon ta, the greatest love of all. Dakulang pagkamuot nin Diyos sa to, minasimbolo man ini kan sa tuya pong kaligtasan. Asin ining krus na ini, aram ta, asin at yan magkakaigwanin reenactment ka ini, naku apo ini, ni Santa Elena or Helena or Reina Helena, eventually naging santa. Ang sa iyang aki, iyo po si Emperador Constantino. Kaya, kada bes, pinagseselebrar po ang Santa Cruzan, ang sentro kan sa tuyang selebrasyon, iyo po ining krus kan sa tuyang kagurangnan. Kaya nga ni inaapod na Santa Cruzan. Yan, pagpaparangal sa krus. Nga taginigibo po ini kada Mayo. Kaya ito po kayang panahon, pinagseselebrar ining pagkakuakan krus sa bulan na Mayo. Kaya nga ni originally, an apod ka ining selebrasyon na ini Santa Cruz de Mayo, na ang tigtatawan nin dakulang onra, iyo po ang krus kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Kaya baga, most of the time, we make the sign of the cross. Tanganing magpagirumdum sa tuya, kung kurano kadakula, ining pagkamuot nin Diyos sa lambang saro sa tuya. We kiss the cross. And sa kada simbahan, igwanin krus. Tanganing pagirumdumon kita, na ang krus, tanda kan dakulang pagkamuot nin Diyos sa lambang saro sa tuya. So maski nga ni kita nagparagal, naggarastos, tigpapagirumdum kita na ang sagala kan Santa Cruz, ining mga banda na igwa kitang unyan, ang pailaw, ining mga pakawat, kaya ito kan aki ako, pagkatapusan, igwang mga pabitay, natiga aragawan, ini po, saro sa nining araw na dapat magtutukdo sa tuya, pasiring sa krus kan sa tuyang kagurangnan. Nagtutukdo sa tuya pasiring kay Kristo, nagtutukdo sa tuya pasiring sa krus, na ining krus na ini, iyo po ang tanda kan sa tuyang kaligtasan. Sabi nga ni kayan, hindi po sagala ang bida sa Santa Cruzan. Ang bida sa Santa Cruzan, ang banal na krus ni Kristo. So ngunyan man, Mayo, pinagkukonsiderar ining Marian month. Yan, nalilibong kita, kaya tigapod Flores de Mayo. So kada Sabado ito. Ngunyan, ining Flores de Mayo, na kita nagtataong onra sa satuyang mahal na ina, nagtutukdo po ini sa tuya. Kaya nga ni ngunyanan kulminasyon ka ini, nagtutukdo po ini sa tuya pasiring sa Santa Cruz. Pasiring sa Santa Cruzan. Kaya maabot kan selebrasyon na ini, na kita mas maging harani sa satuyang kagurangnan sa paagi kan satuyang mahal na ina. To get us closer to Jesus and become saved. Iyan mismo ang intensyon asin kamautan kan sa tuyang mahal na ina. Bringing people to the awareness that her Son Jesus is truly the Savior of the world. Asin sa kita linigtas ni Kristo, sa paagi po kan sa iyang krus. Tanganing pagirumdumon kita kaining inaapod na core. C-O-R. Aram nindo kung ano ang Latin word kan heart, cordis. Yan. Asin iyan ang hinahagad sa tuya. Iyan dapat ang laugan sa tuyang mga puso. Mantang nagsaselebrar kita kaining Santa Cruzan. Cor, C-O-R. And not consecration. We consecrate everything that we have to God. Sunod, offering, pagdulot kan sa tuyang sadiri sa mahal na Diyos. And of course, it should lead us to the last letter R, repentance. Yeah. Consecration, offering,
and repentance. That is supposed to be the disposition of our hearts as we celebrate this Santa Cruzan. Kaya ano man na aktibidad kaining bulan na Mayo, ano man na mga debosyon igwa kita sa satuyang mahal na ina, pigmamaot kita na kita matipon, pasiring sa satuyang kagurangnan. This is precisely the Marian theology na tigtutok sa tuya. Ito bagang nagsasabi sa Latin na ad Christum per Mariam. Ibig sabihin, pasiring kay Kristo sa paagi ni Maria. To Christ through Mary. And that is precisely the lesson na gustong itukdokan sa tuyang mahal na ina sa lambang saro sa satuya, ngunya na pinagsaselebrar niya to ining kafiestahan kan pagdalaw ni Santa Maria sa iyang pinsan na si Isabel. Tighalaba-labaan ko sa sermon ko, nahiling ko ka rin, nag-uuran pa. Tatapuson ko ini pagdain ng uran. Kung matapos ang uran sa aga, di sa aga matatapos man ang sermon ko. So anong mga leksyon na dapat niya itong manudan digdi sa pagsungko ni Maria sa iyang pinsan? Sinabi ko kasubago, that we become a blessing for others. Pagkatapos kan anunsasyon, pagbareta ka ng Healthy Maria, susugdig sa description kan Ebanghelyo, naghidali si Maria pasiring sa iyang pinsan na si Isabel. Bako po ito harani, bako ito from St. Jude to 7-11 lang, naglakaw siya sa kabubuldan kan Huda. Tanganing maglingkod sa iyang pinsan na si Isabel. Bako sa nang magbisita, kundi maglingkod sa iyang pinsan na si Isabel. Mary was not overwhelmed by her own needs. Sinabihan pa sana siya na siya magiging ina ng Diyos. Mangangati ka. Kuta na, nagpuuna kuta si Maria, magbakal ki crib, magbakal ka mga gamit ki aki. Pero dahil niya po ito inisip, naghidali tulos siya sa iyang pasiring sa iyang pinsan na si Isabel. Na that time was already 6 months pregnant. Kaya nga ni sa last part ng gospel, sinabi digdi, nag-erok si Maria sa kaibahan kan sa iyang pinsan sa laog nin tulong bulan. Ibig sabihin, hinalat po ni Mama Mary na makapangaki after 9 months ang sa iyang pinsan na si Isabel. She hurried up and served her cousin who was in her old age. Na that time, gurang na, pero nagbados pa. May pag-asa pa kita, tiyane. Maski gurang na, pero pwede pa. So, arog ka nang nangyari ki Isabel. As in, duman, naglingkod si Maria. She did not have that sense of entitlement, but was very much focused on the well-being and health of someone else. Kuta na, ako na ngaya ang napiling maging ina kan Diyos. Natamaduman pa ako sa iya. Natatamalingkod pa ako duman. Diba? So, iniman ang dakulang imbitasyon sa lambang saro sa tuya. We too must remember that we are gifted to give in many ways. Ang mga bendisyon na inako ta, our blessings, are not entirely our own, but are given by God to be shared with others. Lalong-lalo na sa mga nangangaipo, lalong-lalo na sa satuyang komunidad, asin syempre sa satuya man pong familia. Ikadua, na imbitasyon kaining selebrasyon kan pagsungko ni Maria sa iyang pinsan na si Isabel, iyo po, aside from being a blessing, becoming a blessing for others, we must also be grateful to God. And that is the very essence of this Magnificat na nadangog ta sa satuyang Ebanghelyo. Pagkatapos na saludaran siya ni Isabel, sisaya ko, na pagsungkoon, kan ina, kan sa kong kagurangnan.
Pakatapos na pagkadangog ko kan sa imong boses naglukso sa tulako an sa kuyang aki. Pakatapos na sabihon ni Isabel na ikangaya paladan sa gabos na babae, taday ka nagtuturog sa misa, ang simbag ni Maria, iyoan Magnificat. Awit nin pag-umaw asin pagpasalamat. So arog ki Maria asin ki Isabel, namumutan pong mga tugang, it is truly important to have a mindset and a lifestyle of gratitude. Na kita perming magpasalamat. The thought that every day is God's gift must motivate us to be grateful. Taan pagkakaigwanin attitude nin pagpasalamat, minadara sa tuya. It would direct us to focus more on the good things in life. So namumutan pong mga tugang, ngunyan sa satuyang pagtiripon, as we honor the cross of Christ, the symbol, greatest symbol of God's love and symbol of our salvation, arugon ta po ang satuyang mahal na ina sa iyang disposisyon nin pagiging bendisyon asin disposisyon nin pagpasalamat. Nanganing padagos po kitang mag-ako kan bendisyon nin mahal na Diyos. Siring ki Maria, magiman kitang mga paladan sa mata kan mahal na Diyos. Amen? Sangaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na kagurangnan, inig nakakaligtas niya mong sakripisyo, magkaniko sa imong kadakulaan, siring na inako mo ang pagkamot kan urog kabanal na ina, kan bugtong mong aki, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa ibo asin magpahayag kami nin pagtubod na makangangalas sa kauswagan kan Kabos na Santo sa sinurog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Virgen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw. Tatotoo, darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak, kando ngawon mo ang sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinaom mo huli sa iya ang paraligtas nin tawo, ang aki mong sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya ang hukbo nin mga angkeles nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sagkod paman, nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indan sa mong mga tingog,
sa kaugmahanin mga magkaiririba na nagsasabi, Kagurang nani ka ng gadan banal burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurang nana si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini tainian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa ido asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo liwadi pinapahaya, sagpod na ikahagato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, tap pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma, kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispong, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, ang mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magganigong magin kehiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an bot mo sa daga anin siring sa langit, an samong kakanon sa raaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdato, kan samong paraligtas, na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin na kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya na ihira sa lambang saro, alinako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mao umayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo,
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos, san sa imong simbahan mag-omaw sa ibo na naggibong darakulang bagay sa imong mga paratubod, asin nahiling na si San Juan na naglukso sa pagrukyaw sa sakramentong ini, makamtan sa kaugmahan, siya man sa nang danay na buhay. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Awiton niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo. Advocata nostra, ilius tuos, misericordes oculos, ad nos converte, et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende.
O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut digni efficiamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiternus Deus, vi gloriosi Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut dignum Filii tu habitaculum mi fece mireretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Thou cuius commemoratione letamur, ius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Before kang final blessing, and sa kuya pong dakulang apresyasyon asin pagpasalamat sa inyong gabos na naging parte kay ini sa tuya ngunya na katapusan kan Flores de Mayo na yung pinag-aapod niya tong Santa Cruzan. Magpuon sa mga opisyales kan sa tuyang parokya, puon sa PPC, kay Ate Bel, asinan sa iyang mga kairiba, sa Commission on Youth, Commission on Worship, asin manlain-lain na komisyon kan sa tuyang parokya, ang DSJ, uyaon man ang Commission on Concern and Social. So, salamat po sa Indo. Nahiling ko si Ate Ching. Ay na ito si Ate Ching. So, salamat man po sa Indo. Sa mga magurang, mga partisipantes kay ining sa gala, salamat po sa choir, sa live streamer, kay Faye. Salamat. Welcome back. Asin sa mga sakristanta. Asin sa mga partisipar sa LGU Legazpi na nagtugot sa tuya, nagtaunin permiso sa tuyang paglibot ngunyan sa mga barangay na inbuelto, lalong-lalo na sa Indang Tanod, sa PSO. Salamat po sa pulis, sa PNP. Thank you very much po sa Indo. Asin sa banda na ma-assist sa tuya ngunyan. Thank you man po. So, immediately after the final blessing, mapuuna po kita kan formation. Pero kung gusto nindong day pa nagkaburura, so make up nindo, pwede nga na kamong magpak-picture digdi. Baka lamang pwede man nindong ibaso sa indong maluyaman sa ng padi na day mga. So, magpa-picture ko na kita. Then exactly 4 o'clock or 4:15, we will proceed with the procession ngunyan na hapon. So, salamat po sa Indo gabos, Diyos ang magbalos sa Indo. Parakpakan niya to ang lambang sarap. Sa satuyang mga lector, commentator, mass collectors, thank you very much po sa Indo. Sa mga angels na yaon digdi, natig-train ni Chane na magpaso digdi sa tahaw. So, salamat po sa Indo nga itinaong training. Ngunyan gigibuhon na niya to ang pagbendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin may herakon. Nagihiridali sa intersesyon ni Virgen Maria. Sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa pagkamuot asin katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
We still have 4:30 and 6 p.m. masses, anticipated masses today. So, mantang nagpo-prosesyon, nag-aandaman kita para sa 4:30